meʻa pea tau. Ko ia. Ko e anga hono fakakalakalasi ʻo e ngaahi Saame. Anga hono fakakalakalasi ʻo e ngaahi Saame, ē. ʻIa, naʻa tau fono, naʻa tau ngata he kuo ʻosi tau pehē, ko e vaʻa fononga ʻe tolu ʻoku eʻa mai kiate kitautolu ʻi he Saame kotoa pē. ʻOku hanga he Saame ʻuluaki mo e ua fakaava e matapā, tau tuʻu ai. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku tau sio ai ki ha foʻi Saame, ʻoku ʻi ai e foʻi vaʻa fononga ʻe tolu ko ē, ko e taha ʻo kinautolu, ke tau lava fononga fakataha ai, pea mo Tēvita, pea ko Sīsū ʻoku lea ʻi he tohi Saame, ē? Vaʻa fononga moʻunga Saione, ko e vaʻa fononga ʻo e fekuki mo e fili, mo e vaʻa fononga ʻo e fakamaau, pe ko e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku tokoni e kiʻi meʻa ko ia, ʻi hono fakakalakalasi ʻo e tohi Saame. ʻA ia ko e ʻuluaki leva, ko e vaʻa fononga ko ē moʻunga Saione, ko e ngaahi Saame ʻoku sio ki he fakanofo tuʻi, fakanofo ʻo e tuʻi ʻa Sihova ʻi moʻunga Saione. ʻA ia tau pehē pē, ko e ngaahi Saame fakanofo tuʻi. Kau ai Saame 8, naʻa tau sio ki ai. Ko e ngaahi Saame ʻoku sio ki he fakanofo tuʻi, ko e ʻū ngaahi Saame ko eni, naʻa nau fai ke hūfekina e tuʻi, ko e fakanofo ʻe Sihova, kau leva ki he ngaahi kalasi ko eni, ngaahi Saame ʻoku ʻiloa he tukufakaholo e lotu kalafi, ʻa ia ko e ʻuhinga lotu kalafi, ʻa e ako ko ē mo e fakatotolo ko ē ki he Tohi Tapu, naʻa nau lau ko e ngaahi Saame fakamīsaia. Hangē ko e Saame 72, Saame 20, Saame 21. Te tau lau pē mahalo ʻoku kau pē ki ai e Saame 45, ngaahi Saame. ʻA ia ʻoku ou fakahingoa ʻa e ngaahi Saame ʻoku kau ki he kalasi ko eni, ʻa e kalasi ʻa ko e foʻi vaʻa fononga ʻo moʻunga Saione, ko e ngaahi Saame fakanofo tuʻi, ko e ʻuluaki kalasi, ē. Foʻi kalasi pē ʻe tolu, mei he foʻi vaʻa fononga ʻe tolu ko eni. Ko hono tefitoʻi meʻa e ngaahi Saame ko eni, ko ʻene fakamanatu hake ʻuhinga e fokotuʻu ʻe Sihova ʻene tuʻi ʻi moʻunga Saione, hangē ʻoku lea ki ai e Saame 2. ʻA ia, ko ʻene tuʻi, ʻa ia ʻoku fokotuʻu ʻi moʻunga Saione, pe ko ʻene Mīsaia, ʻa ia ko ʻene pani ia. Ko ia ia ʻe fakafou mei ai ʻe Sihova ʻene fakamaauʻi e kau angatuʻu ʻa ia ko e ʻa māmani kātoa. Manatuʻi, fuʻu angatuʻu ko ē ʻoku lau ki ai Saame 2 veesi 1 ki he 3. Ka ko e tuʻi ai pē, tuʻi, ko e tuʻi ai pē foki ke monūʻiaʻanga e kakai ʻo māmani nau. ʻA ia ko e tuʻi ko ē ʻoku fakanofo ʻi moʻunga Saione, tau hūfanga tautolu ki ai, ʻo tau kau he monūʻia. He tau hūfanga ki ai, pea ʻoku ne fakahinohino ʻaki kitautolu he vaʻa fononga ʻa e folofola ko ē naʻe foaki ʻi Sainai. Ko hono ua e ngaahi kalasi Saame, ko e ngaahi Saame ʻoku fakamatala ki he fekuki ʻa tautolu ko ē, ko e tokotaha kuo hūfanga ki he ʻAlo ʻi moʻunga Saione. ʻAlo ko ē ʻoku fakanofo ʻi moʻunga Saione, pea mo nau tau fekuki mo hotau ngaahi fili. Faʻahinga ʻoku nau kei angatuʻu ki he ʻOtua. ʻA ia ko hotau fili, ko e kakai ia ʻoku nau kei angatuʻu pē ki he ʻAlo, teʻeki ke nau loto kinautolu ke ʻuma ki he ʻAlo, hangē ko e foʻi faleʻi ko ē ʻoku fai ʻi he Saame 2. Pea koeʻuhi ko e ʻikai ke nau fie hūfanga ki he ʻAlo, nau hanga mai leva nautolu e kau angatuʻu ko ia kiate kitautolu ko ē ʻoku tau hūfanga. ʻO fai, ʻa ia ko ʻetau fekuki, tau fekuki mo e kakai ko ia, tau fekuki mo e kakai taʻetui, taʻefietukulolo ki he ʻAlo, kinautolu ia ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakavaivai ʻenau moʻui ki he ʻAlo ʻoku fokotuʻu ʻi moʻunga Saione. Meimei ko e lahi taha eni e ngaahi Saame, tohi Saame, ki he kalasi ko eni, naʻa ku ʻosi fakahoko atu pē ʻe au ia, malaʻe lotu kalafi ko e ngaahi Saame ko eni, ʻoku ʻiloa ko e ngaahi Saame fakamamahi, pe ko e ngaahi Saame ʻo e tangilaulau, ngaahi ʻoku lau ko e lamenting, pe ko e mourning psalms, ē? Ko e ngaahi Saame ʻoku kau ki he fekuki mo e fili. Ko e ngaahi Saame ʻo e hanu, ko e lāunga, kau ki he ngaahi Saame, ko e Saame 149, ko e lotu ʻo kole ke fakaʻauha hotau ngaahi fili. Saame 149, ʻoku fakakakato ia ʻia Siutasi, ʻa ia ʻoku kau ai e kole ko ē ke toʻo hono lakanga, pea ʻange ki ha taha kehe, tuku ke fiekaia ʻene fānau, e Saame mālie, e Saame 149. Kae kehe, ko e ngaahi Saame ko ē ʻoku kau ki he fekuki ʻo e fili, ʻoku ʻiloa pē ko e ngaahi Saame ʻo e fekuki mo e fili. ʻA ia ko e kalasi hono ua, ē. Kalasi ʻuluaki, ko e ngaahi Saame fakanofo tuʻi, ngaahi Saame ko ē ʻoku sio ki moʻunga Saione, ke fakanofo e tuʻi ʻa Sihova ʻi moʻunga Saione, foʻi vaʻa fononga ko ia. Tau hiki mai ko e foʻi vaʻa fononga hono ua, ngaahi fekuki mo e fili, ui pē ngaahi Saame ko ē, ngaahi Saame fekuki mo e fili. He ko e taimi ʻe taha ʻoku ongo mai e leʻo e tuʻi, ʻa ia ʻoku fokotuʻu ʻi moʻunga Saione, tautefito eni ngaahi Saame ʻa Tēvita. He ko e meʻa ʻene fokotuʻu ia ʻi māmani, hoko ia ko e tokotaha ke fai ki ai e angatuʻu ʻa e kau angatuʻu. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻo Saula, konga lahi mahalo ko e taʻu ia ʻe meimei 25. Naʻe toki tuʻi foki ʻa Tēvita ʻi he taʻu 40. Ka naʻe ʻosi fakanofo tuʻi pē kiʻi tamasiʻi ia mahalo ko e fakafoʻou hono taʻu 25. Naʻe ʻosi fakanofo tuʻi ia, pea ne halu ko ē ʻo taaʻi ko ē ʻa Kolaiate. Ko ʻene ʻalu ʻo taaʻi ʻa Kolaiate kuo ʻosi fakanofo tuʻi ia ʻe Sāmiuela. Ka naʻe foʻi taʻu ia ʻe 25 ko e taʻu fekuki ʻana mo Saula. ʻA ia, ʻoku ongo mai ko e tohi Saame ia, tatau pē ngaahi foʻi vaʻa fononga ko eni mo e vaʻa fononga naʻe foua ʻa Tēvita. Neongo naʻe fakanofo tuʻi ia ʻe Samiuela, ka naʻe fekuki ia mo e fili koeʻuhi ko e moʻui ʻa Saula, pea ʻoku ʻi ai mo e pau naʻa nau tuli ki heʻene moʻui, feinga ke tāmateʻi. Konga lahi e ngaahi Saame ʻa Tēvita ko e Saame fekuki mo e fili, hanu, lāunga mo e tangi kia Sihova ke fakahaofi ia mei hono ngaahi fili ko eni fuʻu mālohi fau. Pea faifai foki pea toki hanga he ʻOtua ʻo fakapoongi fuʻu meʻangāue kau Filisitia ʻo tāmateʻi ʻa Saula. Pea ʻomai leva ʻa Tēvita ʻo fakanofo ke tuʻi. ʻA ia ko hono taʻu 40, talamai naʻe taʻu 40 he taimi ko ē, naʻe taʻu pē 30 ʻene pule ki ʻIsileli kātoa. Naʻe pekia pē Tēvita hono taʻu 70. Kae kehe, ko ia eni ʻoku fokotuʻu, pea ʻoku fekuki ia mo e fili ʻa e tuʻi ʻa Sihova. Pea ʻoku faʻa ongo mai e leʻo ʻene hanu, ko e lāunga, ko e kole, fakaʻauha hono ngaahi fili, ko e fakafehuʻi ki he ʻEiki, pe ko e hā koā ʻoku ne fakamamaʻo ai, hangē ko e Saame 22. Ka ʻoku lea ʻa e tuʻi he ngaahi Saame ko ia ʻo fakafofonga ʻa e aʻusia ʻa kitautolu e kakai ʻoku tau hūfanga ki he ʻOtua ʻi he tuʻi, ʻiate ia. Ko e ngaahi Saame ʻo e fekuki, lahi taha hono ngāueʻaki he Fuakava Foʻou ki he fekuki ʻa Sīsū Kalaisi mo hono ngaahi fili, lolotonga ʻene kei ʻi māmani. Ko e moʻoni foki pea te mou fakakaukau ki ai, ko e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi kotoa ko e fuʻu fekuki pē mo e fili. Haʻu ai pē ki he kolosi ʻo hangē nai ko e Saame 22. Hili leva hono hākeakiʻi ʻo Kalaisi, ʻoku hoko leva e kakai ʻoku hūfanga kia Kalaisi, tautolu kau Kalisitiane, ko e faʻahinga ia ke hanga atu ki ai, ʻa ia ko tautolu tau hoko atu e fekuki ʻa Kalaisi ʻi māmani. ʻA ia, ngaahi Saame fekuki, Saame fakanofo tuʻi, Saame fekuki, kalasi hono tolu. ʻOku kau leva ki ai e ngaahi Saame fakamatala ki he meʻa ʻe toki fakahoko ia he ʻaho ʻo e kohu hake ʻa e ʻita ʻa e ʻAlo, hangē ko ia ʻoku lea ki ai e Saame 2 veesi 12. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻe toki fakahoko ai e fakamoʻui fakaʻaufuli e faʻahinga kuo hūfanga ki he ʻAlo, fakangata fakaʻaufuli e angatuʻu kuo fai ki he ʻOtua mo ʻene pani. ʻA ia, ko e ngaahi Saame ko ia ʻoku ou lau pē ʻe au, ko e ngaahi Saame ʻo e fakamaau mo e fakamoʻui. ʻA ia ko e vaʻa hala ia ko e fakamaau, he ko e fakamaau mo e fakamoʻui, ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ko e ongo foʻi tafaʻaki ʻe ua pē ia e foʻi koini ʻe taha. Ko e fakamaau ko ē ʻa Sihova kuo fai ki hono ngaahi fili, ʻoku ne fakamoʻui ai hono kakai. Sio pea ko hono fakatātā leva ē. ʻA ia ko e fakanofo tuʻi ē fai ʻi Moʻunga Saione, tuʻi ʻa Tēvita, pea lele leva ai e foʻi vaʻa taimi ki he fakamaau. ʻA ia ʻoku ou lau ko e foʻi kupesi fakakuonga ia e tohi Saame. ʻA ia ko e kiʻi note eni ko ē naʻa ku send atu ko ē kimuʻa heʻetau kamata kalasi ko eni. ʻOku ke ʻosi maʻu pē ko ē e kiʻi meʻa ko eni ʻosi send atu hoʻo note ka ko ē. Ko e foʻi fononga ko ē, ʻa ia ko e sio ko e foʻi vaʻa fononga ʻe tolu. Ko Moʻunga Saione, fakanofo e tuʻi ʻa Sihova. Ko e foʻi fononga ko ē mei hē, mei Moʻunga Saione ki he fakamaau, ʻoku tau fekuki ai mo e fili. Ka ko e taimi ia, ʻoku ui ko e taimi hūfanga, ko e taimi ko ē ko e faingamālie ia ʻo e kau angatuʻu ko ē ki he ʻAlo, ke nau hūfanga ai ki he ʻAlo ko ē ʻoku fakanofo tuʻi. ʻA ia ko hono ʻuhinga e tukuange ʻo e foʻi vaʻa taimi ko ē. Manatuʻi naʻa tau sio ki he Saame 2, ʻoku uki ai e kau fakamaau mo e ngaahi tuʻi ke nau ʻuma ki he ʻAlo, telia naʻa ne ʻita. Ke nau poto muʻa, ʻo nau tukulolo pea nau hūfanga, he ʻoku monūʻia ʻa e tokotaha ko ē ʻoku hūfanga ki he ʻAlo. ʻA ia ko e ngaahi kalasi Saame ena ʻe tolu, foʻi vaʻa fononga ʻe tolu, ko e anga ʻenau fekaukauʻaki. Fakanofo tuʻi, ʻosi ko ia pea tau fekuki mo e fili, hangē pē ko Tēvita. ʻOsi hono fakanofo ko ē ʻe Samiuela, fekuki mo e fili, koeʻuhi ko Saula. ʻO aʻu ki he ʻaho ʻoku fai ai e fakamaau ʻa e ʻOtua kia Saula, fakapoongi e kau Filisitia, pea fokotuʻu leva ʻa Tēvita, ko e tuʻi ia ʻa Sihova ki ʻIsileli mo Siuta fakatolou. Ē? Sai. Ko e ʻosi ko hono fokotuʻu ko ē Saame ki he ngaahi kalasi ko ē ʻoku tau fokotuʻu, pea ʻoku tonu leva ke tau fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai e faitatau fakakuonga. ʻO e kupesi fakakuonga ko ē ʻoku lea ki ai e tohi Saame, ko e kupesi fakakuonga ʻo e tohi Saame. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ʻo e kupesi fakakuonga, ko e fakanofo tuʻi, ko e foʻi kuonga ia, foʻi kuonga ia ʻe taha. Fekuki mo e fili, ko e foʻi kuonga ia ko ē ʻoku tau fononga ai mei he fakanofo tuʻi ki he fakamaau, pea ʻi ai leva mo e foʻi kuonga e fakamaau, ʻe hāʻele mai e ʻEiki ʻo fai e fakamaau. Ko e ʻuhinga e kupesi fakakuonga. ʻOku fakakuonga e fakanofo, ko e foʻi kuonga ʻo fai e fakanofo tuʻi, ko e foʻi kuonga ko e fekuki ia mo e fili, ko e mo e foʻi kuonga ko e kuonga e fakamaau. ʻOku ʻuhinga pē fakakuonga, ē? Ko e ngaahi Saame fakanofo tuʻi, nau sio kinautolu ki he ʻaho e kolosi, hangē ko e meʻa ʻoku tau lea ki ai ʻanenai, ʻaho ē naʻa tau fakakakato ai e meʻa ʻoku lea ki ai Saame 2 veesi Sai pē. Uē, kiʻi mute mai ange kātaki. Oh, sorry. Ke u hanga mute atu kotoa moutolu, ē? Leva ange ke u sio, ē. Ngalo ke kole atu ke mou hanga ʻo mute mai ʻa e mou meʻa, ē. ʻOku ou tui pē kuo ʻosi mute, ē. ʻOku ʻikai ke ʻoua te mou toe mahino ni ʻoku toe tali telefoni lolotonga ʻetau kalasi. Tokanga ki he ako kau tangataʻeiki. Naʻa mou loi mai ʻetau meʻa. Ko e ngaahi Saame 145 ʻoku sio ʻa e toki ʻa e kolosi. Ē, mahino ʻaupito pē ia, fepaki ʻa Sīsū Kalaisi mo hono fili. Ngaahi Saame fekuki, ʻoku ʻikai ngata pē ʻenau sio ki he fekuki ʻa e Mīsaia mo hono ngaahi fili he funga kolosi, ka ʻoku nau toe sio foki mo kinautolu he taimi lolotonga ni ʻoku tau tatali ai mo e kātaki, ʻa ia ko e taimi ia ko ē ʻoku tau fononga he taimi ni. Sio ko e faitatau fakakuonga ia. Ko e foʻi taimi fekuki mo e fili ko ē, vaʻe fononga ko ē mei he moʻunga Saione ki he fakamaau, ko e vaʻe taimi tatau pē ʻoku tau fononga he taimi ni, fononga eni mei he kolosi, ʻa ia ko moʻunga Saione naʻe fokotuʻu ai ʻa e tuʻi ʻa Sihova ki he ʻaho ko ē fakamaau. Ē, tau fononga tatau ai he taimi ni. Hoko leva e ngaahi Saame fakamaau, fakamatala e meʻa ʻe toki fai ʻe he ʻEiki ʻo e taʻu. ʻO ka fai ʻetau femātaaki he ʻaho ko ē hāʻele mai ai e ʻEiki ke fai fakamaau, ʻa ia ko e ʻaho fakamaau. ʻOku fakameʻa fokotuʻu heni, faitatau ʻaupito e kupesi fakakuonga e tohi Saame, ʻa ia ʻoku tau maʻu mei he Saame 1 mo e 2, mo e kupesi fakakuonga ʻoku tau tolu ʻi onopooni, e kuonga ʻoku tau nofo mai ai talu ʻa e ʻuluaki hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne ʻave taha tuʻo taha ʻa e angahala ʻa e kakai pea tau tatali ai ki he ʻaho te ne toe hoko mai ke fai fakamaau lahi. Pea ʻoku anga pehē ni hona fakatātā. So ko e faitatauʻanga e kupesi fakakuonga e tohi Saame. Sai, ko e hā hono mahuʻinga e meʻa ni? Koeʻuhi ko ʻena faitatau ko ē, ko e ngaahi Saame ko ē ʻi ʻolunga e kupesi fakakuonga e Saame, ʻoku lava leva ia ke fakahoko mai kiate kitautolu ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau nofo ai. Sio? Koeʻuhi ko ʻena faitatau. ʻA ia ʻoku pehē, ko e ngaahi Saame kotoa pē ʻoku fakanofo tuʻi, ʻoku fakahoko mai ia kiate kitautolu ʻi he kolosi. ʻA ia, hangē ko ʻetau pehē, tau sio ki he Saame 8, ē. Ko e Saame 8 fakanofo ai ʻa e tangata, ko e pule ia ki he meʻa kotoa pē naʻe ngaohi ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Tapu mo e ʻOtua. Talamai ko hono fakahoko mai ko ē kiate kitautolu, talamai Hepelū vahe 2, ko Sīsū Kalaisi ia. He ko ia tokotaha pē tangata ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, pule ki he matangi mo e peau, pule ki he mahaki, pule ki he kau tēvolo, pule ki he meʻa kotoa pē. Tau sio ai, ne lava puleʻi e meʻa kotoa pē. Ka ko Sīsū Kalaisi foki ʻoku tau hūfanga kitautolu ki ai ʻi moʻunga Saione. Pea ʻoku tau ʻilo leva ko e fuʻu mafai ko ē ʻoku ngāue ko ē ʻi he tuʻi ko ē ʻa e moʻunga Saione, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai e ngaahi Saame fakanofo tuʻi. Ko e fuʻu mafai ko ē ʻoku ngāue, ngāue ʻiate kitautolu, ʻoku tau hūfanga ki he ʻAlo ʻi moʻunga Saione. Sai. Hiki mei he taimi hūfanga ki he ngaahi Saame fekuki mo e fili. Tatau tofu pē mo kitautolu, ʻa ia ko e taʻu 2002 ē, taʻu naʻa faʻu ai e kiʻi fakamatala ko eni. Ka ko e tau pehē ko e taʻu 2024 eni, tau ia, tau kei fononga pē vahaʻa ko ē ʻo e fakanofo tuʻi he kolosi, ki he ʻamanaki kau ki he langilangi he ʻaho ko ē ʻe fai ai e fakamaau, fakamoʻui ko ē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau lolotonga nofo ai ko e 2024 eni. ʻOku tau fononga he vahaʻa taimi ko ē. Kolosi naʻe fai ai e fakanofo tuʻi, fakamaau, toki hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū, ko Sīsū Kalaisi ke fai, ka ʻoku tau fekuki mo e fili he taimi. ʻA ia ko e ngaahi Saame kotoa pē fekuki mo e fili. ʻOku lea ia ʻo kau kiate kitautolu ē. ʻOku lava ia ke fakahoko mai kiate kitautolu ē. Sio naʻa tau sio he Saame 3, ē, pehē ko ē he tangata, ko koe pē hoku mālohinga, ko koe hoku ivi, te ke fanongo, pea te ke taukapoʻi au, ē. Ko e ngaahi tala kotoa ko ia, ʻoku ongo ē, ʻoku fenāpasi ia mo hotau laumālie, he ʻoku tau ʻilo ʻoku fuakava mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi te ne fai e ngaahi meʻa ko ia maʻa kitautolu. ʻA ia ko hono fakahoko ko ē ʻo e Saame, tohi Saame mei hē kiate kitautolu, fakahoko hangatonu mai pē ia. Sio, pea ngaahi Saame fakanofo tuʻi, lea ia ki he pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Ngaahi Saame fekuki mo e fili, ʻoku lea ia ki heʻetau fekuki ʻatautolu mo e fili ʻi he ʻaho ni, tautolu e kakai kuo hūfanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi moʻunga Saione ʻi he kolosi. Tau fononga leva ai mo e ʻamanaki ki he ʻaho ko ē ʻe toki hāʻele mai e ʻEiki ke fai e fakamaau, fakaʻauha hotau ngaahi fili, kae fakamoʻui kitautolu, pea te tau kau leva ai ki he langilangi ko ē ʻoku talamai kiate kitautolu, te tau hoko ai ʻo tatau tofu pē mo e ʻEiki. ʻA ia, ko hono fakatatau ia, e fakatatau ia e kupesi fakakuonga. So ko e ngaahi kalasi ia fakanofo tuʻi, fekuki mo e fili, mo e ngaahi Saame fakamaau. ʻOku fakahoko hangatonu mai pē ki he kolosi, fakahoko mai kiate kitautolu, fakahoko mai ngaahi Saame. ʻA ia, ko e meʻa lelei ʻaupito ke lau hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ke lau e ngaahi Saame, ʻetau lau tohi fakaʻaho, lolo fakaʻaho, pea ke sio ange pe ʻoku pe ʻoku anga fēfē ʻene fenāpasi pea mo e ngaahi kupesi fakakuonga ko eni ʻoku tau fokotuʻu ko eni. Koeʻuhi ke lava fakahoko mai e ngaahi Saame kiate kitautolu. Ke ke lava ʻo fononga mo e tokotaha mo Tēvita, pe ko ʻĒsafe, pe ko hai. Manatuʻi ʻoku fakakakato he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻenau lea kotoa pē, ke lava fononga fakataha mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau fekuki mo e ngaahi fili ko eni ʻoku fai he talanoa, ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngaahi Saame, ē? Sai. Ko e kiʻi konga pē, ko hono fakaʻosi pē ʻetau meʻa ko ē mei he uike kuo ʻosi. Ko e ʻamanaki pē kapau ʻe meʻa pē ke toe foki pē muʻa ʻo lau hoʻo kiʻi nouti ko ē naʻa ku ʻosi lī atu, kapau teʻeki ke maʻu e kiʻi nouti, pea ke toe email mai koeʻuhi ke u hanga ʻo send atu e kiʻi nouti kia koe, ē? Ko e uike ni leva ia, ʻoku tau sio ai tautolu ki he taimi ko ē fakahisitōlia ʻoku fai ai hiva Saame ʻi ʻIsileli. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi ia ʻoku tau fai. Ko fē taimi fakahisitōlia ʻoku fai ai hiva Saame ʻi ʻIsileli? Koeʻuhi ke tau hanga ʻo ʻilo, ʻoku talamai ʻe niʻihi ia ʻoku toki fai he ngaahi kātoanga mo e hā fua. Ka ʻoku ou sio eni ko ē he Tohi Tapu, ko e ngaahi ʻaho eni ʻoku fai ai hiva Saame ʻi he Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki ʻaho ko e ʻaho ʻEkisoto. Ko e ʻuluaki fuofua fai ko ē hiva ʻi he Tohi Tapu naʻe fai he ʻaho ko eni. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Toki hiva leva ʻe Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli, hiva eni kia Sihova, nau pehē, te u hiva kia Sihova. Kuo ne ikuna fakamanavahē, ko e hoosi mo ia ʻoku heka ai kuo ne lī ki loto tahi. Ko hoku mālohi mo ʻeku hiva ʻa Sihova, pea kuo hoko ia ko hoku fakamoʻui, ko hoku ʻOtua ia, pea te u teuteu moʻona ʻa e fale nofoʻanga. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻeku tamai, pea te u fakahikihikiʻi ia. ʻOku toʻa ʻa Sihova ʻi he tau, ko Sihova hono huafa. Ko e ngaahi saliote ʻa Felo, ko ʻene kau tau, kuo ne lī ki tahi, ko ʻene ngaahi ʻeikitau ongoongo, kuo ne lōmakiʻi foki ʻi he Tahi Kulokula. Kuo ʻufiʻufi kinautolu ʻe he loloto. ʻOku nau ngalo hifo ki he kilisitahi ʻo hangē ko e foʻi maka. Ko ho nima toʻomataʻu, ʻe Sihova, kuo ongoongolelei lahi ʻi he mālohi. Ko ho nima toʻomataʻu, ʻe Sihova, kuo ne laiki ke ikiiki ʻa e fili. Pea ʻi hono lahi hoʻo mafimafi, kuo ke fulihi ʻa kinautolu naʻe tuʻu hake kiate koe. Naʻa ke fekau atu ho houhau, ʻa ia naʻa ne fakaʻauha kinautolu ʻo hangē ko e veve. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi. ʻA ia, mou sio ki he, ko e ngāue fakatuʻi eni ʻa Sihova maʻa hono kakai. Ko e tau pehē, ko e hā e foʻi vaʻa hala ʻoku ʻasi mai mei he kiʻi konga Saame ko ē naʻa nau hiva. Ko e vaʻa hala ʻo e fakamaau, fakamoʻui. ʻA ia ko ia, fai ʻe Sihova ʻene fakamaau kia Felo mo ʻene kau tau, fakaʻauha kinautolu, ka ne fakamoʻui ai ʻa ʻIsileli. Ke mou sio ko ʻene ngāue fakatuʻi ia hotau ʻOtua, ke ne fai maʻa kitautolu. ʻE hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi hono taloni fakatuʻi, ko e taloni ia te ne fai mei ai ʻa e fakamaau ʻo māmani kātoa. Pea ʻoku pehē pē mo hono taloni fakatuʻi naʻa ne fai ai e fakamaau ko ē ʻi he ʻaho ʻo e ʻEkisoto. Ko e ʻaho hono ua, ko e ʻaho ko ē naʻe ʻomi ai ʻa e kovinānite ki Selusalema ʻe Kingi Tēvita. Ko e talanoa ʻoku hā ʻi he 2 Samiuela vahe 6, veesi 12 ki he 15, ʻa ia ʻoku pehē pē naʻe fakahā kia Tēvita ʻo pehē, kuo fakamonūʻia e fale ʻo ʻOpeti-ʻĪtomi, mo ia kotoa pē ʻoku ʻaʻana, koeʻuhi ko e puha tapu ʻa e ʻOtua. Manatuʻi naʻe ʻuluaki fakahāʻele mai pea ala ki ai ʻa ʻUsa ia, pea taaʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻUsa pea ʻita ai ʻa Tēvita ia. ʻO fakahingoa e feituʻu ko ē ko Felesi-ʻUsa, ko pā kia ʻUsa. Pea ʻofeʻi ai ʻa ʻAke ia ʻo tuku he fale pē ko ē naʻe ofi taha atu ai ko e fale tangata ko eni ko ʻOpeti-ʻĪtomi. Pea ko ʻene fanongo ʻana eni monūʻia e fale, pea ʻalu leva ʻa Tēvita ke ʻomai. Ko ia naʻe ʻalu ʻa Tēvita ʻo ne ʻomi ʻa e puha ʻo e ʻOtua mei he fale ʻo ʻOpeti-ʻĪtomi ki he kolo ʻo Tēvita mo e fiefia. Pea pehē, ʻi he laka atu ʻa kinautolu naʻe fua e puha ʻo Sihova ʻi he lakaʻanga ʻe ono, naʻa ne feilaulau ʻaki e fanga pulu mo e fanga manusino. Pea naʻe meʻe ʻa Tēvita he ʻao ʻo Sihova ʻaki ʻene mālohi kotoa, pea naʻe kofu ʻaki ʻe Tēvita e ʻefoti, e tupenu lelei, ko ia naʻe ʻomi e puha ʻo Sihova ʻe Tēvita mo e fale kotoa pē ʻo ʻIsileli, ʻi he kalanga mo e ifi ʻaki ʻa e meʻalea. ʻA ia ko e kalanga ifi ʻaki e meʻalea, ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e meʻa naʻe fai ʻaki ko ē e ngaahi Saame. Naʻa nau ifi e ngaahi Saame, nau hiva, fai ʻaki e ngaahi meʻalea, talamai naʻa nau hiva fiefia he ʻomi e puha. ʻA ia ko hono moʻoni kapau te fakakaukau ko e puha e fuakava, ko e taloni ia ʻo Sihova. Funga puha ko ē fuakava, naʻe ui ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa, fehangahangai ai ko ē ongo selupimi, ʻo na sio ki he taloni ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ko e ʻafioʻanga ia ʻo Sihova. ʻA ia ko hono moʻoni ko e hāʻele mai, ko hono fakahāʻele mai eni ʻo Sihova ko e tuʻi ia ʻo haʻa ʻIsileli, ke ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga, naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo ngaohi moʻona ha fale tupenu ʻi moʻunga Saione. Ke ʻafio ai ʻa e puha tapu ko eni ʻo e ʻOtua, pe ko e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Ko e ʻaho hono tolu, ko e ʻaho ʻo e fakanofo tuʻi ko ē ʻo Kingi Solomone. Manatuʻi ko ʻene ʻuluaki angatuʻu ʻaki ʻa ʻAtonaisa ia, pea ʻalu ʻa Sioape kia Sioape ia mo ʻApaiata, ka tau ʻeiki ko ē naʻa nau kau mo Tēvita. Nau angatuʻu nautolu kiate ia, nautolu fokotuʻu ʻa e tama ko ʻAtonaisa, pehē ko ia ʻe tuʻi. Pea haʻu leva ʻa Nētane, pea mo Penaia, mo e niʻihi kehe, nau ō mai ʻo tala kia Tēvita. Ke ne hanga muʻa ʻo fakanofo mai, taimi ko eni kuo tokoto, toka Tēvita, toka vaivai. Ka ne hanga muʻa ʻo fakanofo ʻa e tuʻi ko ē naʻe pehē ko e tokotaha hono ngaahi foha, naʻe pehē ke fetongi, pea fekau leva ʻe Tēvita ke nau ō ʻo ʻave ʻa Solomone. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko. Ko ia, naʻe ʻalu hifo ai ʻa Sātoki ko e taulaʻeiki, mo Nētane, ko e palōfita, mo Penaia, foha ʻo Sihoiata, pea mo e kakai Keliti, mo e kakai Peleti. Ko e kakai ko eni Keliti mo Peleti, ʻoku hangē kiate au ia, ko e kau tangata naʻe akoʻi makehe ʻi he tau, ko e kau fakafeʻao, kau kaʻate fakafeʻao ia ʻa e tuʻi. ʻE ʻasi pē ʻoku ui pē nautolu ko e kau Keleti mo e kau Peleti. Pea naʻe fakaheka ʻa Solomone ki he miuli ʻa e tuʻi ko Tēvita, pea naʻa nau ʻomi ia ki Kihoni. Pea naʻe toʻo mai e hina lolo mei he fale fehikitaki ʻe Sātoki, ko e taulaʻeiki, pea ne pani ʻaki ʻa Solomone. Pea naʻa nau ifi ʻa e meʻalea, pea naʻe pehē ʻe he kakai kotoa, Ke moʻui ʻa e tuʻi ko Solomone. Pea naʻe muimui hake kiate ia ʻa e kakai kotoa pē, pea naʻe ifi ʻe he kakai ʻenau ngaahi fafangu, pea nau fiefia, fiefia lahi ʻaupito. Ko ia naʻe mafahi ʻa e fonua heʻenau longoaʻa. Pea naʻe lea pehē foki ʻe he tuʻi, Fakafetaʻi kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia kuo ne foaki mai ha tokotaha ke nofo ki hoku nofoʻa fakatuʻi he ʻaho ni, ka kuo sio ki ai ʻa hoku mata. Pea naʻe manavahē ʻa e kakai kotoa pē naʻe ʻi ʻAtonaisa, pea naʻa nau tutuʻu hake, pea ʻalu takitaha ʻa e tangata ʻi hono hala. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sio, mou sio ki he meʻa naʻe hoko, ko e ʻaho eni naʻe fakanofo e tuʻi ʻa Sihova ʻi Moʻunga Saione, ko e ʻalo ʻo Tēvita, ko Solomone, pea ʻoku fakailifia e meʻa, e hiva ko ē ʻoku talamai naʻe mafaʻafaʻa e fonua, heʻenau hiva mo e tā ʻenau ngaahi fangufangu, ʻenau ngaahi fafangu, mo ʻenau ngaahi meʻalea, mo ʻenau ifi, ʻenau hivaʻi e ngaahi saame, he ʻaho ko ē naʻe fakanofo e tuʻi ʻa Sihova ʻi Moʻunga Saione, Solomone, pea naʻe manavahē, sio, fakamanavahē ʻa e fakanofo ʻe he ʻOtua ia ʻene tuʻi. Fakamanavahē ʻaupito ia ki hono ngaahi fili kotoa. Ko ʻAtonaisa eni naʻe angatuʻu kia Tēvita, angatuʻu kia Solomone, fakanofo ia ia ko e tuʻi, naʻe manavahē mo ia ʻo hola mo ia. ʻA ia ko e ʻaho ia fakanofo tuʻi, ko e ʻaho ia fakanofo Solomone ko ē ki he taloni ʻo Tēvita. Ko e taloni foki ʻo Tēvita, ko e taloni ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, tau pehē pē ko e fakanofo tuʻi ko ē ʻo e ngaahi haʻa tuʻi ʻo Tēvita, ko e fakanofo ia e tuʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻaho ʻe huufi e temipale, kae hāʻele mai ʻa Sihova ʻo ʻafio. ʻA ia ko e langa foki ʻe Solomone e temipale, maau ʻosi ia pea nau hanga leva ʻo fakahāʻele ki ai ʻa e puha tapu ʻa e ʻaʻake. Pea ko e talanoa leva, meʻa naʻe hoko ʻo pehē, ne hū mai e kau taulaʻeiki mei he potu toputapu, ʻosi ʻenau fakahāʻele ki ai e ʻaʻake. He naʻe fakamāʻoniʻoni e kau taulaʻeiki kotoa pē naʻe ʻi ai, pea naʻe ʻikai te nau tali fakalakanga. Mo e kau Līvai foki naʻe fai ʻa e hiva, kinautolu kotoa pē naʻe ʻo ʻAsafi, mo Hemani, mo Situtuni, mo honau ngaahi foha, mo honau kāinga, naʻe kofu ʻaki e tupenu lelei mo hinehina, mo nau toʻo e ngaahi meʻa pakihi, mo e ngaahi ʻutete, mo e ngaahi haʻape, naʻa nau tuʻu ʻi he potu fakahahake feilaulau-ʻanga. Pea naʻe tuʻu fakataha mo kinautolu e kau taulaʻeiki toko 120 naʻe ifi ʻaki e ngaahi meʻalea. Pea naʻe hoko ʻo pehē heʻenau kautaha ʻa e kau ifi meʻalea mo e kau hiva, ke nau leʻo taha pē ʻi he hiva mo e fakafetaʻi kia Sihova, pea nau hiki hake honau leʻo ʻi he meʻalea mo e ngaahi meʻa pakihi mo e ngaahi meʻa fasi hiva, mo nau hiva kia Sihova ʻo pehē, He koeʻuhi ʻoku angalelei ia, pea ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Naʻe toki fakafonu ai e fale ʻaki e ʻao, ʻio, ʻa e fale ʻo Sihova, pea ko ia naʻe ʻikai faʻa tuʻu ai e kau taulaʻeiki ke fai ʻa e tauhi koeʻuhi ko e ʻao, he ko e nāunau ʻo Sihova naʻe fakafonu ʻaki e fale ʻo e ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki ai, hāʻele mai eni ʻa Sihova, hono lāngilangi mo hono nāunau, ke ʻafio ʻi he fale ko ē naʻe langa ʻe Solomone. Ko e fale pē ʻe taha naʻe langa ʻe ha tangata ʻi māmani, naʻe folofola ʻa Sihova ʻe ʻafio ai. Naʻe ʻikai pē ke toe ʻafio he temipale hono ua ko ē naʻe langa ʻe Selupēpeli, naʻe ʻikai ke hāʻele mai ki ai. Pea ʻa ia naʻa nau kei nofo nautolu he ʻaho ni ʻo lau ke toe ʻi ai e temipale tolu, ka ko e tala atu ko e temipale tolu eni, ʻa e maka naʻe fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ko e maka tuliki tauʻolunga ʻo e temipale ko ia ʻa eni ʻoku langa ai kitautolu. Temipale tolu kitautolu. Ko e temipale ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi temipale ko ia, ʻaho ko ē naʻe lilingi mai ai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho Penitekosi, naʻe hoko leva e siasi ko e temipale ia ko ia, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kae kehe, ko e ʻaho ko ē naʻe huufi e temipale, ʻafio ʻa Sihova naʻe fai ai e hiva saame. Ko e ʻaho hono ua, ko e ʻaho ko ē naʻe hāʻele fakatuʻi atu ʻa Sihova ʻo huhuʻi hono kakai mei he pōpula ko ē ʻi Pāpilone mo e ngaahi fonua ko ia. ʻA ia ko e tala eni ia naʻe fai ʻe ʻAisea vahe 52. Hono ʻikai fakaʻofoʻofa e ngaahi moʻunga e vaʻe ʻo ia ʻoku ʻomi e ongoongolelei, ʻa ia ʻoku fakahā e melino, ʻa ia ʻoku ʻomi e ongoongolelei ʻo e lelei, mo ne fakahā e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku pehē ki Saione, ʻoku pule ʻa ho ʻOtua. ʻE hiki hake ʻa e leʻo ʻo ho kau tangata leʻo, pea fakataha honau leʻo, nau hiva, he te nau mamata, ko e mata ki he mata, ʻo ka toe ʻomi ʻe Sihova ʻa Saione. Ke hā mai ʻi he fiefia, hiva fakataha kimoutolu ʻe ngaahi potu lala ʻo Selusalema, he kuo fakafiemālie ʻe Sihova hono kakai, kuo ne huhuʻi ʻa Selusalema. Kuo fakahā ʻe Sihova hono nima ʻi he ʻao ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea mamata e ngaahi ngataʻanga kotoa pē ʻo māmani, ʻa e fakamoʻui ʻa hotau ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he, ko e meʻa foki ko eni naʻe tala ʻe ʻAisea, haʻu e tala ongoongolelei ʻo tala mai kuo toe tuʻi ho ʻOtua, ʻoku tuʻi ho ʻOtua. Pea ko e tuʻi ko ē ho ʻOtua, ko e meʻa ko ē ʻe fakahā ʻaki ʻene tuʻi, te ne hanga ʻo fakahaofi kimoutolu, mou hiva fakataha ngaahi potu lala ʻo Selusalema, ʻo fakafiemālie ʻe Sihova hono kakai, kuo ne huhuʻi ʻa Selusalema. ʻA ia te ne huhuʻi hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Manatuʻi ko e meʻa eni ʻoku toki fakakakato he ʻaho ʻo e kolosi. Ka ʻoku tau hanga pē ʻo fokotuʻu he ko e ʻaho ia ʻe hāʻele atu ai ʻa Sihova ke fakahaofi mai kinautolu ke huhuʻi ʻa Selusalema, huhuʻi kinautolu mei he nofo pōpula ko ē ʻi Pāpilone. Ko e ʻaho ia ʻe toki fai ai e hiva fakafetaʻi ʻo e ngaahi Saame. Ko e ʻaho hono hoko, ko e ʻaho ʻe toe fokotuʻu foʻou ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi ʻIsileli. ʻA ia ko e ʻaho ko ē te nau foki ai e kau fakahē mei Pāpilone ʻo aʻu ki Selusalema. Tala mai te nau fai leva e hiva ko eni, ʻoku kau ai e hiva e Saame. Pehē ʻe Sihova, ʻe toe ongoʻi ʻi he potu ni, ʻa ia ʻoku mou pehē ʻe lala ia. Pea taʻe ha tangata pe ha manu, ʻio, ʻi he ngaahi kolo ʻo Siuta pea mo e ngaahi hala ʻo Selusalema, ʻa ia ʻoku lala ʻo taʻe ha tangata pea taʻe ha kakai pe ha manu. ʻE ʻi ai e leʻo ʻo e fiefia, mo e leʻo ʻo e nēkeneka, ko e leʻo ʻo e tangata taʻane, mo e leʻo ʻo e taʻahine, mo e leʻo ʻo kinautolu ʻoku pehē, fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi kau tau. He ʻoku angalelei ʻa Sihova, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea mo kinautolu ʻoku ʻomi ʻa e feilaulau ʻo e fakafetaʻi ki he fale ʻo Sihova. He te u pule ke liliu mai e pōpula ʻo e fonua, ʻo hangē ko ia ʻi he kamataʻanga, ʻoku pehē ʻe Sihova. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kiʻi foʻi konga ia ʻo e Saame. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi kau tau. He ʻoku angalelei ʻa Sihova, ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻA ia ʻe toe fai e hiva Saame he ʻaho ko ē ʻe fakahanga ai ʻe he ʻOtua ke fokotuʻu foʻou hono puleʻanga ʻi Selusalema, fakafoki hono kakai ke nau fiefia heʻenau nofo mo honau tuʻi ʻi Selusalema. Pea ʻoku sio leva ki ai ʻa Sakaia vahe 7, vahe 9 kātaki. He ʻaho ʻe hāʻele mai e tuʻi ʻo ʻIsileli ke ʻafio ʻi Selusalema lolotonga hono kakai, ʻa ia ʻe fakafoki mei he nofo pōpula. Ke ke fiefia lahi ʻa e ʻofefine ʻo Saione. Kalanga ʻa e ʻofefine ʻo Selusalema, vakai ʻoku haʻu ho tuʻi kiate koe, ʻoku angalelei ia, pea ʻoku ʻiate ia e fakamoʻui, ʻoku ne angavaivai, pea ʻoku heka ki he ʻasi, mo e ʻuhiki ʻo e ʻasi. ʻA ia, ko e ke fiefia lahi ʻa Saione, ʻoku hāʻele mai ho tuʻi kiate koe. Ko e ʻaho ia ʻe fiefia, ko e ʻaho hiva Saame. ʻA ia naʻe toki fakakakato foki e ʻaho ʻo e hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema, ʻa ia naʻe talanoa ki ai ʻa Luke. Pea naʻa nau taki atu ia kia Sīsū, pea na ʻai hona kofu ki he ʻuhiki ʻasi, ʻo na fakaheka ki ai ʻa Sīsū. Pea ʻi heʻenau ō, naʻa nau folahi honau ngaahi kofu ʻi he hala. Pea kuo haʻu ia ʻo ofi ki he tahi ifoifo ʻo e moʻunga ko ʻŌlive, pea kamata fiefia mo fakamālō e kau ākonga kotoa pē ki he ʻOtua, ʻaki ʻa e leʻo lahi, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue lahi kotoa pē kuo nau mamata ki ai ʻo pehē, ʻOku monūʻia ʻa e tuʻi ʻoku hāʻele mai ʻi he huafa ʻo Sihova, ke fiemālie ʻi he langi pea fakamālō fungani lahi ʻi ʻolunga. Pea ko e Fālesi niʻihi ʻi he kakai naʻa nau pehē kiate ia, ʻEiki, lolomi hoʻo kau ākonga. Pea lea ia ʻo pehē ange kiate kinautolu, ʻOku ou tala atu kiate kimoutolu, kapau ʻe fakalongo pē ʻa kinautolu ni, ʻe kalanga leva ʻa e ngaahi maka. ʻA ia, ko e ʻaho ia ko ē naʻe lea ki ai ʻa Sakalaia vahe 9, hāʻele mai ho tuʻi, hāʻele atu hono tuʻi, nau fai e hiva, pea talaange ʻe he kau Fālesi ke taʻofi. Talaange ʻe Sīsū, ka taʻofi e hiva e maka, ko e ʻaho eni ʻe fai ai e hiva. ʻAho eni kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke fai e hiva, hāʻele mai e tuʻi ʻa e ʻOtua ke fakanofo ia ki hono taloni ʻi moʻunga Saione ʻi Selusalema. ʻA ia, ko e hoko leva ko ē ʻo e meʻa ko e ʻaho ʻe hāʻele hake ʻa Sīsū ʻo ʻafio, ko e tuʻi ʻo e ʻunivēsi, mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Neongo ko e ʻikai ke ʻasi mai e fakamatala ko ia ʻa Ngāue, tala mai pē Ngāue vahe 1 veesi 9, hili ʻene ngaahi folofola ni, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ki ʻolunga pea fakapuli ia ʻe he ʻao meiate kinautolu. Kae tala mai ʻe he Saame 47, ko e meʻa naʻe hoko he ʻaho ko ē ʻoku hāʻele hake ai hotau ʻOtua. Hāʻele hake ʻa e ʻOtua he mavava. Ko Sihova, leʻo ʻo e meʻa lea, hiva fakamālō ki he ʻOtua, hiva fakamālō, hiva fakamālō ki hotau tuʻi, hiva fakamālō. He ko e ʻOtua, ko e tuʻi ia ʻo māmani kotoa pē, mou hiva fakamālō ʻi he poto. ʻOku pule ʻa e ʻOtua ki he hīteni, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua he ʻafioʻanga ʻo ʻene māʻoniʻoni. Kuo kātoa fakataha e houʻeiki ʻo e kakai, ʻio, ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame. ʻOku ʻi he ʻOtua e ngaahi fakaū ʻo māmani, ʻoku māʻolunga lahi ʻaupito ia. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa eni ʻo e meʻa ko ē naʻe hoko he hāʻele hake ʻa e ʻEiki. Ko ʻetau kiʻi himi ko ē Hāʻele Hake 611, talanoa ki he ʻaukau mai faʻahinga tapu, nau tali he vavā, koeʻuhi ke nau fakafeʻao honau tuʻi ki he kolo taʻengata. Naʻe ʻikai ke ʻasi e fakamatala ko ē tohi Ngāue, manatuʻi he naʻe kiʻi lala hake ia he ʻao. Ka ʻoku mahino ko e meʻa naʻe sio ki ai e punake ko ē naʻa ne fatu e himi 611, himi Hāʻele Hake, naʻe hāʻele mai, naʻe fuʻu konga kau ko ē ʻa langi naʻa nau hāʻele mai talitali honau tuʻi, mo e hiva fakamālō mo e fakafetaʻi ki honau tuʻi, kuo ʻafio hotau tuʻi. Ko e tuʻi fakamaau lahi ia ʻo māmani kotoa pē, ko hotau tuʻi ē ʻoku ne puleʻi ʻa māmani ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho fakaʻosi leva ko e ʻaho ko ē ʻo e ʻafio ʻa Sihova ʻi hono taloni ke fai fakamaau. Sai. Ko e kiʻi konga ko eni ʻoku hā ia Fakahā vahe 15 veesi 2 ki he 4. ʻA ia ko e mahino eni, kuo hanga he ʻOtua ʻo fekau mai ʻa e ngaahi, kuo ʻosi tuʻutuʻuni ʻene fakamaau, pea fekau mai leva ko e ngaahi ipu ʻe fitu fakaʻosi ia ʻo ʻene fakamaau. Ko e ngaahi ipu ʻe fitu fakaʻosi ia ko ē ʻo e tohi Fakahā, ʻoku lilingi ki māmani, ko e fakamaau tuku ia ʻa hotau ʻOtua. Ko ʻene ʻosi ko ē ʻene maau ko ē, ʻene fakamaau ʻa e ʻOtua ʻo lilingi ki he ngaahi ipu, toe pē ke lilingi mai ki māmani, pea haʻaki mai leva e hiva ko eni ʻoku fai ia ʻi he langi. Ne u mamata, hangē ha tahi sioʻata ʻoku fefiohi mo e afi. Pea ko kinautolu kuo nau ikuna e Manu Fekai, mo hono fakatātā, mo hono fakaʻilonga, mo e lau ʻo hono hingoa, ʻoku nau tutuʻu ʻi he tahi sioʻata. Kuo ʻiate kinautolu e ngaahi haʻape ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku nau hiva ʻaki ʻa e hiva ʻa Mōsese ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, mo e hiva ʻo e Lami, ʻo nau pehē, ʻoku lahi mo fakaofo hoʻo ngaahi ngāue, ʻe ʻEiki. ʻE ʻOtua Māfimafi ē, ʻoku angatonu mo moʻoni ʻa ho ngaahi hala. ʻA koe ko e Tuʻi ʻo e kakai māʻoniʻoni. Ko hai ʻe taʻemanavahē kiate koe, ʻe ʻEiki, mo taʻefakahikihikiʻi ho huafa? He ko koe pē ʻoku māʻoniʻoni, koeʻuhi ʻe haʻu ʻo hū ʻi ho ʻao ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, he kuo fakahā ʻa hoʻo ngaahi fakamaau. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē. Tau mou sio ki ai. ʻAho eni ʻo fakahā ko e fakamaau ʻa Sihova. Pea fai leva e hiva ʻo Mōsese, ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, mo e hiva ʻa e Lami. Ko hono mālie, naʻa tau kamata ʻaki e hiva ʻa Mōsese, ko e hiva ko ē naʻe fai ko ē ʻaho ʻEkisoto. Tau fakaʻosi ʻaki pē ko e ʻaho eni toe fai pē hiva ʻa Mōsese fakataha mo e hiva ʻo e Lami. ʻA ia kuo hoko eni e hiva ʻa Mōsese ia, fakataha ia mo e hiva ʻo e Lami. Ko e ke fai ʻaki e fakahikihiki ʻo e ʻOtua, he kuo fakahā ʻene fakamaau, mo ʻene fai, ʻa ia ko ʻene fakamaau, ko ʻene fai fakamoʻui ia kiate kitautolu, hono kakai, ʻene fakamaau, ʻene fakaʻauha hotau ngaahi fili. Ko e fakamaau ʻapongipongi leva ē. Ko e ngaahi ʻaho eni ʻo e ngāue fakatuʻi ʻa Sihova, ke fakamaau hono ngaahi fili, kae fakamoʻui hono kakai. ʻA ia ko e ngaahi ʻaho ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko hono fakamaau ʻapongipongi, ko e ngaahi ʻaho kuo fakahaaʻi ai ko Sihova e Tuʻi, kuo fakanofo ʻi Moʻunga Saione, pea ko ia eni ʻoku ne fai e fakamaau, ʻoku ne fakaʻauha hotau ngaahi fili, kae ne fai hotau fakamoʻui. ʻA ia ʻoku kau kotoa ki ai e ngaahi ʻaho ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Kamata pē mei he ʻaho ʻEkisoto, ne fakaʻauha hono ngaahi fili. ʻAho ʻa e ʻAki e Kovinānite, kuo hāʻele mai Sihova ʻo nofo ʻi Saione, koeʻuhi ke ne hanga ʻo maluʻi hono kolo. Hāʻele mai ʻo nofo ʻi Moʻunga Saione, pea ʻosi ko ia pea toki fai e fakanofo tuʻi ʻo Kingi Solomone ai, ko e tuʻi ia ʻa Sihova, ʻa ia ko ia ʻoku ne fakafofonga ʻi māmani ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea hoko leva e huufi e temipale, ko e hāʻele mai ʻOtua, hāʻele mai Sihova ʻo ʻafio ʻi he ʻafioʻanga ko ē naʻe ngaohi ʻe Tēvita mo Solomone. Pea toe hāʻele fakatuʻi ke huhuʻi hono kakai, ʻa ia ko e ʻū meʻa kātoa ko ē, ʻaho toe fokotuʻu foʻou ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi ʻIsileli, ʻaho e hāʻele mai e Tuʻi ʻIsileli ke ʻafio ʻi Selusalema. Fakakakato kātoa e ʻaho ko ē hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema, ke fakanofo tuʻi ia ʻi he kolosi. ʻAho e hāʻele hake ʻa Sīsū ke tuʻi he ʻunivēsi. Ko e ʻaho ia ʻe fai pē, te tau tali pē eni ko e ʻaho ko ē te hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fai fakamaau lahi. Ko e ʻaho ia ʻetau hiva Hosana, mo ʻetau hiva fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Talamai he kau ʻIsileli, ko e kiʻi kupuʻi lea ko ē Saame 118, te tau talitali ʻaki e hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki. ʻA monūʻia, ka ko ia ʻoku hāʻele mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻA ia ʻoku nau ʻai faka-Hepelū foki. Baruch haba bashem Adonai. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Mau lau ki he ngaahi ʻaho ko eni ka ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku mau tuʻu ʻi he ʻaho ni, kuo fakanofo tuʻi koe Sīsū ʻi Moʻunga Saione. Pea kuo ke ikuna homau ngaahi feʻiloaki, kuo ke hāʻele hake ʻo ʻafio mei he langi. He neongo ʻemau fekuki mo e ngaahi fili, mo e ngaahi mamahi, mo e ngaahi faingataʻa kehekehe he fononga. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke hoko noa pē, pea ʻoku ʻikai ke mole noa pē, pe ko ha kula noa pē. Ka ʻoku mau ʻilo kimautolu ko e kakai monūʻia kimautolu kuo fakamonūʻia, he kuo mau hūfanga kiate koe ʻe Sīsū, ko koe ena kuo fakanofo ʻi Moʻunga Saione, pea ʻoku mau tali ai ki he ʻaho te ke hāʻele mai ai ko e fakamaau koe ʻo māmani, ke fakaʻauha homau ngaahi fili, pea fokotuʻu foʻou ho puleʻanga, pea fakaeʻa ki māmani kātoa ʻa e fakatupu foʻou ʻa ē te tau nofo ki ai pea mo hoʻo ʻAfio. ʻEiki, poupou muʻa kimautolu ki he ngaahi Saame, fakalotolahi, hanga fakahinohino ai kimautolu ʻe ʻOtua Māfimafi ki he anga ʻemau fekuki mo e fili fitaʻa ko eni ko Sētane. ʻOku talamai ʻe Pita mo Sēmisi ke talitekeʻi, pea ʻe hola meiate kimautolu. Mau kole ke tokoni mai ha ivi kiate kimautolu, ke mau fehangahangai mo ia, pea ʻai muʻa ke mau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻAfiona, ke mau tau he ngaahi ʻaho kovi, pea mau tuʻu pē ke fakalāngilangiʻi ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai haʻatau fehuʻi? Mahalo ko e hā koā, mahalo ko e fehuʻi pē ʻaho ni ia, pe ko e hā e ʻaho ʻoku fai ai e hiva Saame. Kiʻi pepa naʻa ku send atu, ē? Ko e hā e, pe fai e hiva Saame ʻi ʻIsileli. ʻA ia ko eni tau sio ki ai, ē? Te ke hanga ʻo lisi mai e ʻaho, pe te ke talamai pē ko e ʻaho ʻoku fakaeʻa ai ʻa Sihova ko e tuʻi ia ʻo ʻIsileli. Pea ke fakatātā pē ko e ngaahi ʻaho ʻe niʻihi, ʻaho ʻo e ʻEkisoto, ʻaho hono fakanofo tuʻi ʻo Solomone, ʻaho ko hono fakahaʻele mai ʻa ʻAke ki Selusalema, ko e ʻaho ko hono huufi e temipale, ko e ʻaho ko e hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema, ko e ʻaho ʻene hāʻele hake, ē? ʻO ngāueʻaki pehē pē ko ia, kapau te ke hanga pē koe ʻo kiʻi fakamatala pehē mai ke ʻoua te ke fuʻu tali lōlō, ē? Manatuʻi ko ʻetau, ko e meʻa ʻoku sai ʻetau meʻa ko e fakakaukau pē. Ka ko e sio mo sio ko hono mahuʻinga ʻa e kiʻi fakamatala ko eni, ē? Ko e ngaahi ʻaho fakafiefia ia ʻo e Kalisitiane. ʻA ia ko hono moʻoni, kapau te tau vahevahe ki he foʻi fakatātā ko ē naʻa tau sio ki ai, ko e ʻaho ko ē fokotuʻu e tuʻi, ʻaho fakanofo tuʻi, mo e ʻaho fakamaau. Ko e ongo ʻaho ia te u fai ai e hiva Saame ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻAho fakanofo tuʻi, mo e ʻaho fakamaau. Koeʻuhi te tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, kuo ne fai e fakamaau. Ko e fakanofo tuʻi ʻo Sīsū, fai he kolosi, pea ne hāʻele hake ki he langi. ʻA ia, tatau pē mo e fakanofo tuʻi ʻo Solomone, mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia, ko tautolu, tau fononga tautolu he vaʻa fononga e fekuki. Ka ʻoku ʻikai ke tau fekuki pea mole ai ʻetau ʻamanaki. Tau fekuki mo e ʻamanaki lelei. Koeʻuhi ko hotau tuʻi ē kuo fakanofo ʻi Moʻunga Saione. Pea ko ia te ne hāʻele mai ke fakamaau hotau ngaahi fili mo fai hotau fakamoʻui, ē? Ko e ʻamanaki pē mahalo ʻoku mahino pē. Kapau ʻikai ke mahino pea ke toki laulau atu pē mo ʻetau kiʻi meʻa ko ena ʻetau kiʻi tohi. Kiʻi fehuʻi pē, Fika. ʻIo. Ko e hā eni? Ko e Saame 8. Ko ia. ʻOku pehē foki ko e fakanofo tuʻi ia ko eni. Ko ia. ʻOku fēfē hono fakahoa e Saame 8 kia Sīsū, ko e fakanofo tuʻi ʻo Sīsū. ʻOku mahino mai pē he Saame ko eni ko e tangata. Ko ia. ʻOku toe siʻi pea hoko ko e ʻOtua. Ko ia. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ke ʻOtua ʻa e Saame ia ko eni. Ka ʻoku anga fēfē hono fakahoa ke aʻu kia Sīsū e Saame ko eni. Ko ia. ʻA ia ko ʻenau tala atu ko e kamata. Ko e foʻi fakahoa ʻoku fai ia ʻe Hepelū vahe 8. Ka Hepelū vahe 2. Pea ʻoku loloto pē he tokoni pē ka moutolu mo sio ki ai. He mo na pē fehuʻi ia ko eni ʻoku fai, ē? ʻA ia ko e tala ʻe hai naʻe tuku ki lalo ki he kau ʻāngelo ʻa e tuʻu ka hoko. ʻA ia ʻoku tau lea ki ai. Ka ʻoku fakapapau mai ʻe ha taha ʻi ha potu ʻe taha, ʻa ia ko e Saame 8 ia. ʻO pehē, ko e hā ʻa e tangata ke ke manatu ai kiate ia, pe ko e hako ʻo ʻĀtama ke ke ʻaʻahi ai kiate ia. Naʻa ke tuku ia ke māʻulalo siʻi pē ʻi he kau ʻāngelo. Naʻa ke fakakalauni ia ʻaki e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. Pea naʻa ke fakanofo ia ke pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima. Naʻa ke tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē, ʻio, ʻi heʻene tuku ki lalo e meʻa kotoa pē kiate ia, naʻe ʻikai te ne fakatoe ha momoʻi meʻa taʻetuku ki lalo ʻiate ia. Ka ʻi onopooni, talaʻehai ʻoku tau vakai kuo tuku ki lalo e meʻa kotoa pē kiate ia, ko e tokotaha pē ʻoku tau sio ki ai, ʻa ia naʻe ngaohi ke māʻulalo siʻi pē kau ʻāngelo, ʻa Sīsū. ʻA ia, ko e meʻa ʻi heʻene kātaki e mamahi ʻo e pekia. ʻOku mahino kiate kitautolu ko hono ngaohi ia ke māʻulalo siʻi e kau ʻāngelo, hono fakamamahiʻi ia. ʻA ia ko ē ʻi he ʻaho ko ē naʻe fakamamahiʻi ai ia, heʻene fakamaau ai ia, pea sipiʻi, manukiʻi, ʻanuhiʻi, ē? Ko e kiʻi foʻi fakamatala ē. ʻA ia ko e meʻa ʻi heʻene kātaki ʻa e mamahi ʻo e pekia, kuo fakakalauni ʻaki ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia, koeʻuhi ʻe ʻofa ʻa e ʻOtua ke ne kamata ʻa e mate maʻa e tangata takitaha. ʻA ia ko ia ʻoku ne fai e mate maʻa kitautolu, pea ko ia e polopolo ʻo ʻetau toetuʻu, ko ia e polopolo ʻo ʻetau toetuʻu. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e fakamatala pē ia ʻe Poki. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ko e fakanofo tuʻi, ko e fakanofo ʻo Sīsū Kalaisi, ko hono fakahoa ko ē kia Sīsū Kalaisi he kolosi. Fai pē ʻe Hepelū vahe 2. Ko ia. Mahino pē. ʻIo, ʻio. Ka naʻa ku sai pē au hoʻo kiʻi fakamatala mai ʻe Poki. Naʻa ku lau pē au kiʻi fakamatala mahino pē kiate au hoʻo ʻuhinga. He ko e meʻa ia ke fakamatala pē. ʻA ia naʻa ku sai au kiʻi meʻa ka ke hanga pē ʻo fokotuʻu mai pe ko e Saame hā, ka ke hanga fakamatalaʻi mai. ʻOsi feʻunga pē te u haʻu ko ē ke te ʻai ha meʻa kuo ʻosi lava pē pepa ko ē. ʻIo, ʻio. Ko ia, ē? Mou toki sio pē ki he kiʻi ngāue ko eni, mahalo ko e kiʻi foʻi ngāue pē taha, ʻe feʻunga pē hono tolu, ē? Pe ko e ʻaho fē ʻoku fai ai e tali ʻetau hiva Saame ʻi ʻIsileli. He ʻoku ou ʻamanaki ʻe hoko ʻetau kiʻi ako ko eni ke ne fakafiefiaʻi koe ʻo lau e Saame. Koeʻuhi he ʻoku hoko eni taimi ʻoku tonu ke ke lava leva eni ʻo sio, ko e kalasi Saame pē tolu. Ka ʻikai pē ko e Saame fakanofo tuʻi, ko e Saame fekuki mo e fili, pe ko e Saame fakamaau fakamoʻui. ʻA ia ko hoʻo ʻalu pē ki he Saame kotoa pē pea ke ʻeke kiate koe. Ko e kalasi Saame fē eni, e Saame ko eni. Ko e Saame fakanofo tuʻi, pe ko e kalasi Saame fakafekuki, pe ko e kalasi Saame fakamaau fakamoʻui. Pea ko e meʻa ko ē te ke hanga fokotuʻu ki ai, ʻa ia ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke ha, ʻoku ongoʻi ʻe koe ʻoku ʻikai ke ha talitonu mo e tali hala ʻi he meʻa. ʻE tefito pē hoʻo fakamatala mai mei he foʻi Saame. Pe ko e hā hoʻo ʻuhinga ko ē ke pehē ai, ʻo ko e foʻi vahaʻa fononga ko eni, ko e foʻi vahaʻa fononga ko ē. Ka ʻoku ʻikai ko ē, ē? Lau pē ko e fakamatalaʻi lelei mai mei he Saame. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ha tau, meʻa ke ha tau maʻuʻanga tala ʻatautolu ia ki he ʻatamai e tangata faʻu Saame, ko e meʻa pē ko eni ʻoku tau maʻu. ʻA e meʻa ko eni ʻoku tuʻu he Saame, ē? Hangē pē ko e mahino pē ia, ē? ʻIo, mahino pē. ʻIo. Mālō ʻaupito. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu. ʻE hoko atu ʻetau ngaahi ngāue lelei, ko ʻetau felotuʻaki pē muʻa, ē? ʻI he taimi ko eni, ē? ʻIo. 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 ʻOfa atu, ē? ʻOfa atu kia moutolu. ʻIo. ʻIo. Pea mou nofo, ē? ʻIo. ʻOfa.